Bơni kơ Ơi Adai, haleluya, tơlơi Mi laĭ praise the Lord. Ta dưi bưp glaĭ, yua kâo dưi bưp glaĭ ayŏng adơi met wa ƀing ta amăng YouTube anai. Anai jing ñu tuần anai ta hơdơr glaĭ. Đưm hlâo adih ƀĕ 2000 thŭn laih, Khua Yang Yêsu ta tuh drah čah asar pơ kơyâo bơrkal. Hlâo kơ Khua Yang Yêsu ta tuh drah čah asar pơ kơyâo bơrkal, jing ñu Ơi Adai hmâo pơhaih, hmâo laĭ lui hlâo, dŭm rơbâo thŭn. Anŭn tơdang ta năng glaĭ mơ̆ng tơlơi soh Adam hăng Êwa. Anŭn Yang Ơi Adai laĭ anai, jeh đah kơmơi anai či juă akŏ ala. Yang sat jing plư Êwa ƀơ̆ng hĭ boh kơyâo thâo krăn tơlơi hiam tơlơi sat. Tui anŭn jing hĭ ñu lĕ hĭ tơlơi soh. Jing ñu ngă kơ abih bang mơnuih ƀing ta jing tơlơi soh. Ƀu djơ̆ yua mơ̆ng bruă ta ngă ôh tơlơi soh anai, tơlơi soh ta lĕ, tơlơi soh mơ̆ng ơi adon ta, tơlơi soh mơ̆ng Adam, tơlơi soh mơ̆ng Êwa. Tui anŭn yơh, Ơi Adai ñu sem hơdră kiăng pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh. Ƀu hmâo jơlan pơkŏn dơ̆ng tah. Rơngiao mơ̆ng ĭt Ană ñu Khua Yang Yêsu Krist, jing mơnơ̆ng ngă yang kiăng song mă tơlơi soh ƀing ta. Tui anŭn yơh Khua Yang Yêsu hmâo rai pơ lŏn tơnah anai. Lu tơdah kâo kiăng đŏk hră Ơi Adai laĭ lui hlâo kơ tơlơi Khua Yang Yêsu Krist kiăng trŭn rai, kâo đŏk kiăng ƀing ta ƀuh. Yua kơ hră Ơi Adai ñu ƀu, Ơi Adai ƀu ngă bruă ôh, tơdang ñu ka haih ôh kơ ƀing ding kơna ñu. Ka haih ôh pô laĭ lui hlâo ñu. Hmâo dah hmâo čih ôh Ơi Adai laĭ hlâo, hlâo ñu tơlơi ñu kiăng ngă. Tui anŭn Khua Yang Yêsu ta kar kaĭ mơ̆n. Anai Khua Yang laĭ, anai, Khua Yang amăng hră kâo đŏk amăng hră Tơlơi Adoh Đăp, črăn djŏp hră Ơi Adai laĭ kơ Yang Yêsu Krist lu biă mă, tơlơi laĭ lui hlâo kơ či Khua Yang Yêsu Krist ta či djai. Hră mơ̆ng rơnŭk Môis kar kaĭ mơ̆n, Môis laĭ kơ ƀing ană Israel: Tơdơi anai, Ơi Adai či rôm dưh, rô đĭ sa čô pô git gai, pô wai lăng, hrup mơkâo rơ mơ̆n. Samơ̆ tơdah hlơi pô ƀu hmư̆ ôh hiăp anŭn pô anŭn či djai. Kiăng laĭ, tơ ta ƀu tui gưt ôh, ƀu đaŏ ôh Yêsu Krist djai. Ñu ơi Môis ñu laĭ kơ tơlơi či keng rai kơ Khua Yang Yêsu Krist. Laih anŭn Ơi Adai ăt laĭ mơ̆n, jeh djuai đah kơmơi anai či juă akŏ ala, amăng hră Phŭn Dơ̆ng črăn 3 jơlan 15. Kâo đŏk amăng hră anŭn Tơlơi Adoh Đăp črăn 40. Khua Yang ƀu hmâo, ƀu kiăng ôh hlô mơnơ̆ng ngă yang, ƀôdah mơnơ̆ng ngă yang hăng braih pơdai. Ih ƀu kiăng ôh tơlơi ngă yang čuh, ƀôdah tơlơi ngă yang song mă tơlơi soh. Anŭn yơh đưm hlâo adih anŭn, čar Israel, anŭn mơ̆ng rơnŭk Israel, mơ̆ng Ơi Adai brơi ñu tơlơi juăt anŭn ñu ngă yang. Mơ̆ng wơ̆t tơdah mơ̆ng Abraham tơ mơ̆n, Ơi Adai ka brơi tơlơi juăt ôh, či ngă yang pioh hlô mơnơ̆ng čuh kơ Ơi Adai. Tơdah ƀing ta đŏk amăng hră Phŭn Dơ̆ng črăn 15, Ơi Adai ka tơnol hăng Abraham, laih anŭn črăn 17 kar kaĭ mơ̆n, Ơi Adai ka tơnol Abraham, jing Abraham čuh rơmô, čuh tơlơi, čuh rơmô tơnol. Tui anŭn yơh, tơlơi ka tơnol hăng Ơi Adai. Tui anŭn anai tơlơi ka tơnol Ơi Adai, yua tơdah ƀu hmâo tuh drah ôh, ƀu hmâo pap ôh tơlơi soh ană mơnuih ta. Ƀu hmâo tuh drah ôh, ƀu hmâo thâo pap ôh tơlơi soh. Tui anŭn hăng Ơi Adai, tơlơi phiăn Ơi Adai ñu khŏm tuh drah. Đưm dih anŭn tuh drah bê, tơlơi soh anet anŭn bê, tơlơi soh anet dơ̆ng anŭn, čim trâo, čim gơ̆m, tơlơi soh prŏng anŭn truh kơ rơmô. Anŭn sa thŭn sa wơ̆t ngă kiăng kơ song mă tơlơi soh ƀing čar Israel, ƀing ană mơnuih Israel đưm. Anŭn yơh amăng hră anŭn tơlơi Hêbrơ, črăn 9, jơlan 22, čih pioh kơ ƀing ta. Tơdah ƀu hmâo tuh drah ôh, ƀu hmâo ôh tơlơi pap brơi tơlơi soh. Tui anŭn khŏm tuh drah kiăng kơ pap brơi tơlơi soh. Tui anŭn drah bê, drah rơmô ƀu dưi rao rơgoh tơlơi soh ană mơnuih ôh. Ƀiădah ñu dưi hmâo tơlơi tŭ mă tơlơi pap amăng sa thŭn. Rĭm thŭn čar Israel ñu khŏm ngă tơlơi ngă yang. Anai Khua Yang Yêsu laĭ, Khua Yang Yêsu pô, pơhiăp Khua Yang Yêsu pô anai, pơhaih brơi kơ pơtao Dawid čih pioh anai. Ƀu kiăng rơmô mơdah ƀu kiăng čuh hăng tơlơi ngă yang song mă tơlơi soh ôh. Samơ̆ ih hmâo pŏk laih tơngia, kâo kiăng hmư̆ ih. Anŭn Yang Yêsu anai, jing laĭ kơ Yang Yêsu anai. Hlak anŭn kâo laĭ, kâo pơ anai, amăng hơdrôm hră hmâo čih laih kơ kâo. Hơdrôm hră hmâo čih laih tơlơi Khua Yang Yêsu Krist či trŭn rai pơ lŏn tơnah, či djai song mă tơlơi soh ƀing ta. Lu hơdrôm hră, tơlơi Mi ñu laĭ, the volume of book is written of me. Lu biă mă hơdrôm hră čih tui kâo. Tui anŭn tơdang ta đŏk amăng hră Luk, Luk kơ dih anai, črăn 24, anŭn Yang Yêsu pơñăk laĭ, tơ amăng hơdrôm hră tơlơi adoh đăp, hmâo čih laĭ kơ ñu. Laih amăng hră Êsai črăn 53, mơ̆ng jơlan 3, jơlan 4, jơlan 5 čih pioh. Hiư̆m lĕ tơlơi Khua Yang Yêsu djai. Tơ ƀing ană mơnuih arăng taih ñu ƀu hmâo kiăng tah. Anŭn anai, anŭn jơlan 7 anai hră tơlơi adoh đăp, črăn 7, črăn 40, jơlan 7 čih anai. Hlak anŭn kâo laĭ, kâo pơ anai, kâo anai nê, hơdrôm hră lu biă mă čih laih kơ kâo, Ơ Ơi Adai kâo, kâo hơ̆k mơak ngă tui tơlơi Ih kiăng. Ô, haleluya. Yang Yêsu Krist ñu hơ̆k mơak tŭ mă tơlơi song ƀing ta, tuh drah čah čar ƀơi kơyâo bơrkal. Yua hơget lĕ? Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă, yua kơ Yang Yêsu Krist khăp biă mă kơ ƀing ta. Tui anŭn yơh, adơi ayŏng met wa, anăm đing dơ̆ng tah tơlơi khăp Ơi Adai mơ̆ng hrơi anai. Ƀing ta anăm đing dơ̆ng tah tơlơi hiam klă Ơi Adai. Yêsu ñu mă trŭn rai laih, pĕh 2000 thŭn laih, djai ƀing ta, song ƀing ta. Tơdang ñu iâu laĭ pơ đang kyâo Getsemane: Ơ Ơi Adai, ơ Ama, ơ Ama, tơdah dưi brơi nao čŏk đuaĭ mơ̆ng kâo, samơ̆ Ơi Adai ƀu laĭ glaĭ ñu ôh, klâo wơ̆t ñu iâu laĭ. Ƀing ta thâo mơ̆ Yang Yêsu iâu laĭ Ơi Adai laĭ glaĭ soh hĭ. Yua hơget anŭn? Yua ƀu hmâo jơlan pơkŏn ôh, kiăng song ƀing ta, kiăng pơdah tơlơi khăp Ơi Adai kơ ƀing ta. Tui anŭn yơh hră Yôhan črăn 3, črăn 16, ƀing ta đŏk nanao, ƀing ta thâo soh đôč. Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă abih bang mơnuih ƀing ta amăng lŏn tơnah anai. Tui anŭn yơh ñu kơnơ̆ng brơi ană ñu, kơnơ̆ng ha čô, ƀu hmâo jơlan pơkŏn ôh. Ñu hy sinh ană ñu, kơnơ̆ng ha čô Yang Yêsu Krist kiăng djai song ƀing ta. Yang Yêsu Krist hmâo rai laih, hmâo song laih ƀing ta. Anŭn ră anai ta ngă tơlơi anai kiăng hơdơr glaĭ tơlơi pap hmâo truh laih pơ ta. Hơdơr glaĭ tơlơi khăp Ơi Adai hmâo pơdah laih ƀing ta. Ñu brơi ană ñu Yang Yêsu Krist. Yang Yêsu Krist hăng tơlơi hơ̆k mơak ñu rai, ñu djai ƀơi kơyâo bơrkal. Kâo đŏk brơi amăng hră Ơi Adai, amăng hră Hêbrơ, črăn 12, jơlan 2. Tui anŭn yơh ƀing ta pơyom djă kjăp ƀơi tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai. Tơdah ta ƀu djă kjăp ôh pơhiăp Ơi Adai anai, ta či huĭ hyưt, ta či rŭng răng. Hră Hêbrơ črăn 12, jơlan 2. Kâo laĭ dơ̆ng hră Hêbrơ črăn 2, jơlan 12. Hră Ơi Adai, pơhiăp Ơi Adai čih tui anai. Hră Hêbrơ črăn 2 jơlan. Brơi ƀing ta lăng bĕ Yêsu, pô phŭn, laih anŭn pô ngă pơgiŏng hĭ tơlơi đaŏ ƀing ta. Tơlơi Mi ñu laĭ, Jesus is the finisher of our faith. He is the first and the last. Kiăng laĭ, ñu yơh tur kơ tơlơi đaŏ ƀing ta. Brơi ta năng Yêsu, yua hơget lĕ? Brơi ta đŏk thêm dơ̆ng. Ñu jing pô yua kơ tơlơi hơ̆k mơak. Ôkê. Pioh laih ƀơi anăp ñu, ñu hơ̆k mơak tŭ mă kơyâo bơrkal, mưč mač kơ tơlơi mlâo hêñ, laih anŭn ră anai ñu hlak dŏ ber gah hnuă kơ grê pơtao Ơi Adai. Ñu hơ̆k mơak song mă tơlơi soh ƀing ta. Ñu hơ̆k mơak djai ƀơi kơyâo bơrkal ƀing ta. Yua kơ tơlơi soh ƀing ta. Ñu jing Yang. Kâo đŏk mơ̆ng dơ̆ng amăng hră Hêbrơ mơ̆n črăn 9. Ôkê. Črăn 9. Hêbrơ črăn 9 jơlan 22. Hră Ơi Adai čih đah bĕ, sĭt biă mă yơh, tui hăng tơlơi juăt, abih bang mơnơ̆ng dưi jing hĭ rơgoh yua mơ̆ng drah. Laih anŭn ƀu hmâo tơlơi tuh drah, ƀu hmâo tơlơi pap brơi kơ tơlơi soh ôh. Ô, haleluya. Hră Ơi Adai čih đah biă mă. Kâo đŏk glaĭ dơ̆ng. Sĭt biă mă tui hăng tơlơi juăt. Hmâo ta kă tơnol yơh, hmâo ta giŏng hĭ tơlơi juăt yơh. Tơdah abih bang mơ̆ng tơlơi jing hĭ rơgoh yua mơ̆ng drah. Laih anŭn tơdah ƀu hmâo drah, tuh drah ôh, jing ñu ƀu hmâo tơlơi pap brơi tơlơi soh ôh. Haleluya, Yang Yêsu ñu tuh drah laih. Čah čar ƀơi kơyâo bơrkal. Yua kơ tơlơi soh ƀing ta. Ñu yơh jing mơnơ̆ng ngă yang dŏ hơdip. Rơgoh hiam. Tơdah tơlăk amăng hră anŭn, amăng hră 1 Pêtrôs črăn 1 jơlan 18, kâo đŏk pŏk brơi ƀing ta. Anai boh hiăp Ơi Adai. Hră Ơi Adai anai yơh boh hiăp tơlơi sĭt, tui anŭn brơi ƀing ta mă tŭ. Kâo kiăng ayŏng adơi ƀing ta mă tŭ, đaŏ kơ tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist anai. Anai tơlơi phrâo hiam. Ƀing gih thâo laih, nua Ơi Adai yua song mă ƀing gih mơ̆ng tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀu tŭ yua ơi adon ƀing gih pioh glaĭ ôh. Ƀu djơ̆ hăng mơnơ̆ng thâo răm rơngiă kar hăng prăk ƀôdah mah ôh. Samơ̆, mơ̆ng đah anai, samơ̆ amăng hră Pêtrôs tal 1, jơlan mơ̆ng črăn 18 truh črăn 2. Samơ̆ hăng drah yom Yang Krist, kar hăng drah ană triu, ƀu hmâo gru tơlơi soh ôh, kiăng laĭ ƀu hmâo tơlơi tar tơƀuah ôh, ƀu hmâo rơka kĕč ôh. Ô, anŭn Yang Yêsu pô kâo jing ană triu song mă ƀing ta, song mă tơlơi soh ƀing ta. Tui anŭn Ơi Adai yap ta tơpă, tơdang ih đaŏ laih kơ Yang Yêsu Krist. Samơ̆ kâo thâo lu ayŏng adơi ta ră anai, ta ƀu đaŏ ôh tơlơi anai. Kâo thâo lu ƀing djru đaŏ ta ră anai, ka ƀu đaŏ ôh tơlơi anai, ka thâo hluh ôh tơlơi anai. Kâo hiăp păng lu biă mă ayŏng adơi ƀing ta, anŭn lĕ, ô, kâo anai phe pho čô mơnuih soh. Kâo laĭ anai hiam ŏng mơnuih soh anŭn. Anai kâo yua ŏng, anai ƀing juăt lĕ. Anai adơi kâo laĭ hiam ƀing soh. Lĕ ŏng lĕ soh lĕ. Pô anai ayŏng kâo mơ̆ juăt yua ŏng dua mĭn. Hrup gah tring plơi kâo ta yua ha, mơ̆ ta juăt yua, mơ̆ kơ gah Phú Nhuận mơ̆ yua ŏng. Kâo laĭ hiam pă ŏng anŭn, dŏ yap ŏng mơnuih soh anŭn, ŏng đaŏ laih Yêsu Krist lĕ. Tơdah anŭn ŏng ƀu đaŏ ôh drah Yêsu Krist dưi rao rơgoh tơlơi soh anŭn. Hiam mĭ, kâo laĭ anai, kâo laĭ mơ̆ tơ anai. Tơdang Kâo laĭ anai, motto anai. Tơdang ih đom hnưh arăng 1 triệu ih, kiăng laĭ ih đom hnưh 10 triệu Việt Nam bĕ, hmâo dah 100 triệu prăk Việt Nam. Hmâo sa čô ñu kla brơi hnưh ih. Ñu kla sir brơi hnưh ih, thậm chí ñu kla thêm dơ̆ng 200 triệu. Ok. Motto ih đom kơ ayŏng A 100 triệu. Hmâo gơyut ih, gơyut B thôi, gơyut C thôi. Hmâo prăk ñu kla brơi ih 200 triệu. Ih đom 100 triệu, ñu kla brơi ih 200 triệu. Kiăng laĭ ih rơngai mơ̆n mơ̆ng tơlơi đom hnưh anŭn. Ta rơngai anŭn yơh. Ih rơngai anŭn yơh. Yua kơ hmâo mơnuih kla brơi. Laih dơ̆ng ih dơ̆ng laĭ hăng gơyut ih dơ̆ng anŭn gơyut pơkla brơi. Ô, kâo anai phê pho, kâo anai prŏng hơdip prŏng đom hnưh hơi anai. Ih pơmĭn gơyut ih mơak mơ̆n. Ih mơ̆n gơyut ta. Ih mơ̆n gơyut ih ak mơ̆n. Ñu ƀu ak kơ ñu rơngot. Yua hơget lĕ? Ñu hmâo kla brơi laih hnưh ih. Hloh kơ 100 triệu, ñu kla 200 triệu. Huĭ dah wơ̆t lai ñu anai dih kŏng thêm. Ñu kla truh 200 triệu. Kiăng laĭ song mă nua ih đom anŭn. Jing ih rơngai yơh mơ̆ng tơlơi hnưh anŭn. Kar kaĭ mơ̆n Yang Yêsu Krist ta ñu song mă tơlơi soh ƀing ta. Drah Yang Yêsu Krist yôm hloh kơ tơlơi soh ta. Yôm hloh kơ tơlơi soh ta, ñu rơgao rao sa wơ̆t giŏng laih. Tui anŭn ta dŏ laĭ anai, ô, kâo anai čô mơnuih sat, ƀơi anăp Ơi Adai kâo čô mơnuih soh. Ƀing ta, ih pơmĭn Yang Yêsu ak mơ̆n ñu hmư̆ anŭn. Ih pơmĭn anŭn ƀu? Yang Yêsu ta ƀu ak ôh. Ñu rơngot, yua hơget lĕ? Yang Yêsu song mă laih tơlơi soh ta. Ta dŏ laĭ kâo dŏ mơnuih soh rĭ. Pơ arăng song mă laih ta anai rơngai yơh. Hră Ơi Adai laĭ, tơdah Yang Krist hmâo rơngai ƀing ta, sĭt nik ta rơngai yơh. Hră Yôhan, črăn 8, črăn 31. Tui anŭn yơh ƀing ta ƀu yôm ôh boh hiăp Ơi Adai anai. Ta ƀu đaŏ ôh boh hiăp Ơi Adai. Tui anŭn yơh ta dŏ yap ta pô soh. Tơdang ta dŏ yap ta čô mơnuih soh, ih pơmĭn Ơi Adai hmư̆ mơ̆n tơlơi ta iâu laĭ? Ơi Adai ƀu hmư̆ ôh. Yua tơlơi pơmĭn ta dŏ pơmĭn tơlơi soh đôč. Jing tơlơi pơmĭn ta ka đaŏ ôh Yêsu. Ta ka đaŏ ôh tơlơi phrâo hiam Yêsu. Ta ka đaŏ ôh drah Yêsu, tuh drah čah čar yua kơ ƀing ta. Ô, ta dŏ đaŏ, ô, kâo nao jơnum lu anai kah, čang rơmang Ơi Adai pap kâo. Hơget ta laĭ anŭn, ta đaŏ kơnang kơ bruă ngă hiam ta. Ƀu kơnang dơ̆ng tah drah Yêsu. Jing ñu ta ƀu rưh mưč Ơi Adai ta ngă anŭn. Ơ, ayŏng adơi met wa, kâo pơđur ƀing ta. Brơi ƀing ta thâo hluh tơlơi anai. Kâo rơkâo Yang Bơngăt Hiam, ơ Ama, kâo rơkâo Yang Bơngăt Hiam ih pŏk brơi tơlơi pơmĭn ayŏng adơi kâo kiăng thâo ƀuh. Yang Yêsu Krist song mă ƀing ta jing hlŭn yang sat. Ƀing ta jing hlŭn kơ tơlơi soh đưm hlâo adih. Samơ̆ Yang Yêsu rai laih, ƀĕ 2000 thŭn anai. Ñu tuh drah čah čar kơyâo bơrkal. Ñu song mă tơlơi juăt ta sa wơ̆t djŏp laih, hră Hêbrơ črăn 10, črăn 10. Ok. Tui anŭn yơh, mơ̆ng hră Hêbrơ mơ̆n črăn 9, črăn 12 čih anai. Kâo đŏk brơi ƀing ta hmư̆. Kâo đŏk glaĭ hră Pêtrôs, Pêtrôs anai, 1 Pêtrôs črăn 1, črăn 10. Samơ̆ hăng drah yom Yang Krist, kar hăng drah ană triu ƀu hmâo gru tơlơi soh ôh, ƀu hmâo kač ka ôh. Ơi Adai hmâo pơkă pioh laih ñu hlâo kơ hrih jing lŏn tơnah. Haleluya. Tui anŭn Ơi Adai Yang Yêsu pô, yua drah ñu rao rơgoh kơ soh ta. Ih pơmĭn anai, tơlơi soh ih prŏng hloh drah Yang Yêsu Krist hă? Mơ̆ dah drah Yang Yêsu Krist prŏng soh tơlơi soh, prŏng hloh tơlơi soh ih? Sĭt nik, drah Khua Yang Yêsu Krist ta prŏng soh hloh lĕ tơlơi soh ta. Drah Yang Yêsu Krist ta ƀu djơ̆ kơnơ̆ng rao tơlơi soh ih, tơlơi soh kâo đôč ôh, abih ƀing ta đôč ôh, abih bang mơnuih amăng lŏn tơnah anai. Abih bang mơnuih lŏn tơnah anai. Tui anŭn, hiam lĕ, ră anai lĕ, ta ngă lĕ. Djơ̆ mơ̆n rĭm thŭn hrơi tơdơr glaĭ Yang Yêsu Krist djai anŭn, ô, kâo anai phê pho, ơ, sa čô mơnuih soh. Ơ, Yêsu ơi, kâo anai mơnuih soh, rơkâo ih pap brơi kâo. Yêsu laĭ kâo pap brơi ih mơ̆ng đưm laih. Thay vì ta laĭ anŭn, ô, Ama, kâo bơni kơ ih. Yua mơ̆ng drah Yang Yêsu Krist, ană ih hmâo rao rơgoh tơlơi soh ră anai, kâo bơni kơ ih. Kâo dưi yap rơgoh, kâo dưi yap tơpă, yua mơ̆ng drah ih. Ok. Yua kơ dêh čar pơtao Ơi Adai anai, tơlơi tơpă klă. Ok, tơlơi rơnŭk rơnua. Tơlơi hơ̆k mơak hăng Yang Bơngăt Hiam. Tơdah ta ƀu thâo hluh ôh, ta hmâo song mă laih, Ơi Adai song mă laih tơlơi soh ta, mơ̆ng drah ană Yang Yêsu Krist. Ơi Adai yap ta tơpă, hlơi pô đaŏ kơ ñu, ƀu djơ̆ bruă ta ngă ôh. Tơlơi tơpă ta, tơlơi djơ̆ hnơ̆ng ta, yua mơ̆ng drah Yêsu Krist. Ok, Ơi Adai pap tơlơi soh ta. Ƀu djơ̆ yua mơ̆ng bruă ta ngă hiam ôh. Ƀu djơ̆ yua mơ̆ng ih nao hrơi tơjuh, hrơi sa, ih nao hrơi tơjuh, mơ̆ dah anai lĕ, ô, jơnum hrơi năm kah Ơi Adai pap, hrơi anŭn. Hră Ơi Adai čih, drah Yêsu dưi pap brơi tơlơi soh ƀing ta. Ƀu djơ̆ bruă ta ngă ôh. Tui anŭn anăm ƀing ta hing ang ôh ta pô, brơi ƀing ta luă gŭ, mă tŭ tơlơi pap Ơi Adai. Anŭn Ơi Adai kiăng ƀing ta. Anŭn Ơi Adai kiăng ƀing ta. Anai kâo pơđur ayŏng adơi ƀing ta. Yuan ñu laĭ kâo thách thức lĕ mình, I challenge you to receive the grace of God, to receive the love of God. Tơlơi Mi ñu laĭ brơi ta mă tŭ bĕ tơlơi anai. Receive, mă tŭ bĕ tơlơi Yang Yêsu Krist hmâo ngă brơi ƀing ta. Tơdah ta ƀu mă tŭ ôh hơget lĕ, ta hơngah. Tơdah ta laĭ kâo sa čô mơnuih soh ƀơi anăp Ih Ơi Adai, jing ta hơngah lĕ drah Yang Yêsu Krist. Ih pơmĭn ih hmâo tơlơi pơklaih mơ̆n? Tơlơi Mi ñu laĭ no way. Tơdah ta ƀu hơngah lĕ drah Yang Yêsu Krist, ta ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh, kâo dưi laĭ ih. Tơdah ih hơngah lĕ tơlơi hiam klă Yang Yêsu Krist, ih nao jơnum rĭm hrơi tơjuh, ih hmâo tơlơi pơklaih. Yua ih kơnang tơlơi hiam ih pô, ih čang rơmang đĭ tơlơi hiam. Tơlơi bruă hiam ană mơnuih ta hrup hăng sôk nak. Ôkê, hră Ơi Adai čih. Hrup hăng sôk nak. Kơnơ̆ng kơ drah Yang Yêsu Krist đôč dưi rao tơlơi kơkuh soh ană mơnuih ta. Tui anŭn yơh, Yang Yêsu Krist rơngai lĕ ƀing ta. Brơi ta djă kjăp bĕ tơlơi Yang Krist hmâo rơngai ta. Anŭn lu arăng laĭ, ô, kâo djă ngă thêm 10 tơlơi juăt kâo hmâo klaih. Anŭn hră Galati črăn 5, Ơi Adai Yang Yêsu hiăp kâo nô, djă kjăp bĕ, hơget tơlơi Yang Krist hmâo rơngai ih, anăm jing hlŭn dơ̆ng tah. Hơget lĕ jing hlŭn lĕ, tơdang ih hơngah lĕ drah Yêsu Krist, ih jing mơnuih hlŭn. Yua kơ ih hơngah lĕ tơlơi song mă mơ̆ng drah Yêsu Krist. Anŭn kâo čang rơmang ƀing ta mông anai mă tŭ tơlơi phrâo hiam anai. Mă tŭ drah Yêsu Krist anai. Tŭ ư hrŏm hơbĭt boh hiăp Ơi Adai yap ih tơpă, ta tơpă yơh. Kâo đưm hlâo dih kâo hơngah lĕ mơ̆n, rup ƀing ta mơ̆n. Samơ̆ kâo bơni Ơi Adai, mơ̆ng Ơi Adai pơhaih brơi kâo. Tơlơi soh kâo dưi pap brơi ƀu djơ̆ yua mơ̆ng bruă ngă kâo hiam ôh. Tơdah bruă ngă kâo hiam, kâo dưi hmâo tơlơi pap. Yêsu djai hơget ngă dơ̆ng pơkiaŏ pơkăl song mơ̆ hơget tơlơi soh kâo lĕ. Ih ƀuh yơh. Kâo ƀu kiăng ôh drah Yang Yêsu Krist. Kâo ƀu kiăng ôh tơlơi Yêsu song mă kâo. Tơdah kâo dưi yap tơpă ƀơi anăp Ơi Adai. Ƀu hmâo ha čô mơnuih ôh dưi yap tơpă ƀơi anăp Ơi Adai yua mơ̆ng bruă ta ngă hiam. Ha čô kŏn hmâo lĕ mơ̆ng đưm truh anai. Kơnơ̆ng kơ drah Yang Yêsu Krist đôč rao rơgoh ča. Kâo khăp tơlơi adoh tơlơi Jrai ta. Mơnơ̆ng hơget dưi rao rơgoh hĭ tơlơi soh kâo. Kơnơ̆ng kơ drah Yang Yêsu Krist đôč. Haleluya. Tui anŭn ră anai kâo čang rơmang ƀing ta mơ̆ng tơlơi anai. Tơdah ih ƀu thâo hluh ôh tơlơi anai, tơlơi mơyun hiam Ơi Adai ƀu truh ôh amăng tơlơi hơdip. Ih iâu laĭ kar ih, iâu laĭ kar ih kơ mơ̆ng huă. Ih ƀu thâo hluh ôh tơlơi pap Ơi Adai. Jing ñu tơlơi mơyun hiam mơ̆ng drah Yang Yêsu Krist anai. Yêsu djai kiăng hơget ƀing ta hơdip yua mơ̆ng Yêsu. Kâo pŏk amăng hră Yôhan, 1 Yôhan črăn 4 jơlan 8 čih tui anai. Ôkê. 1 Yôhan črăn 4 jơlan 8 čih tui anai. Črăn 9, pap ñe, 1 Yôhan črăn 4 jơlan 9 čih tui anai. Tơlơi khăp Ơi Adai hmâo pơrơdah laih kơ ƀing ta amăng tơlơi anai. Ơi Adai hmâo pơkiaŏ rai laih Ană Ñu hmâo kơnơ̆ng ha čô trŭn amăng lŏn tơnah, kiăng kơ ƀing ta dưi hmâo tơlơi hơdip yua mơ̆ng Ană anŭn, kiăng laĭ Ơi Adai hmâo kiaŏ laih Yang Yêsu Krist. Song mă tơlơi soh ta, djai kiăng ta hơdip yua mơ̆ng Yêsu anŭn, kơnang kơ Yêsu yơh, Ñu yơh phŭn dơ̆ng tur kơ tơlơi đaŏ ta. Anŭn anăm kơnang ôh ta pô, anăm kơnang ôh mục sư, anăm kơnang ôh pô anai, pô anai anai, pô tŏ pơdih. Hiam mơ̆n ta hmâo git yua dưi djru ta, samơ̆ phŭn ñu brơi ta kơnang Yang Yêsu Krist. Anai yơh jơlan 10, hră Yôhan, 1 Yôhan črăn 4 jơlan 10. Anai yơh hơget tơlơi khăp jing. Ƀu djơ̆ ƀing ta hmâo khăp laih kơ Ơi Adai ôh, samơ̆ Ơi Adai hmâo khăp laih kơ ƀing ta. Laih anŭn pơkiaŏ rai Ană Ñu jing mơnơ̆ng ngă yang song mă tơlơi soh ƀing ta. Ô, haleluya. Ô, kâo mơai, kâo mơai, kâo laĭ tơ̆ng tưt biă mă. Ih ƀuh yơh. Hră Ơi Adai anai yơh hơget tơlơi khăp jing lĕ. Tơlơi khăp hơget lĕ, tơlơi khăp jing. Dah mơ̆ng bruă ngă. Ôkê. Ƀu djơ̆ ƀing ta hmâo khăp laih kơ Ơi Adai ôh, samơ̆ Ơi Adai khăp laih kơ ƀing ta. Laih anŭn pơkiaŏ rai Ană Ñu jing mơnơ̆ng ngă yang song mă tơlơi soh ƀing ta. Ô, haleluya. Ƀing ta ƀuh hră Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai čih pioh. Brơi ta đaŏ bĕ boh hiăp Ơi Adai. Brơi ƀing ta tŭ ư bĕ tơlơi hiam klă Ơi Adai anai. Hiư̆m lĕ ta laĭ lĕ: Ô Ơi Adai, kâo bơni kơ Ih, ră anai kâo mă tŭ Yêsu Krist jing Pô Pơklaih. Đưm hlâo kâo ƀu đaŏ ôh, kâo jing sa čô mơnuih hiam ƀơi anăp Ih. Ră anai kâo đaŏ boh hiăp Ih anai. Yua boh hiăp Ih laĭ Ih song mă laih kâo, kâo dưi yap tơpă, kâo dưi yap rơgoh yua mơ̆ng drah Ih. Ô Ama, kâo bơni kơ Ih. Haleluya. Ơi Adai hơ̆k mơak biă mă tơdah ta thâo hluh tơlơi anŭn. Yua kơ ao ước Ơi Adai anŭn, ƀu djơ̆ ƀing ta hmâo tơlơi pơklaih đôč ôh, ƀiădah thâo hluh tơlơi sĭt. 1 Timôthê črăn 2 jơlan 4. Tui anŭn yơh, boh hiăp Ơi Adai anai yơh jing tơlơi sĭt. Hră Rôm črăn 3 jơlan 4 kâo laĭ anai, brơi kơ Ơi Adai jing sĭt, laih anŭn abih bang ană mơnuih ta jing ƀlŏr. Boh hiăp Ơi Adai jing sĭt, jing tur ƀing ta. Brơi ta djă kjăp boh hiăp Ơi Adai. Tơdah ta ƀu djă asăp kjăp ôh boh hiăp Ơi Adai, ta ƀu pơpŭ boh hiăp Ơi Adai, ta či đaŏ boh hiăp ană mơnuih. Či pơđaŏ tơlơi arăng pơtô ta, brơi ih hrăm đŏk ih pô rĭm hrơi. Tơdah ta ƀu đŏk ta pô boh hiăp Ơi Adai ôh, Yang Bơngăt Hiam thâo pơtô brơi ta ôh. Bruă dêh čar pơtao Ơi Adai kơnơ̆ng Yang Bơngăt Hiam pơhaih ta. Tơdah Yang Bơngăt Hiam pơhaih brơi ta, amăng tơlơi pơmĭn ta, amăng pran jua ta ƀu thâo hluh ôh. Tơlơi Mi laĭ too good to be true. Only Holy Spirit, only Holy Spirit can reveal the truth to us. Tui anŭn brơi ƀing ta djă djăp tơlơi anai, adơi ayŏng met wa kâo hơi. Tơdah ih thâo hluh tơlơi anai, ih či mưn yơh tơlơi hơ̆k mơak, ih či mưn tơlơi rơnŭk rơnua. Yua hơget ih ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, yua hơget ƀu hmâo tơlơi mơak, yua ih ka tŭ mă ôh tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist. Yua hơget ih dŏ čang rơmang arăng djru ih, ih ƀu mĭn ôh. Hiư̆m kâo dưi ngă tơ kâo dưi djru ayŏng A, ayŏng B. Anŭn kah hmâo tơlơi pơmĭn Ơi Adai. Tơlơi pơmĭn Ơi Adai pơmĭn kơ arăng pơkŏn. Tơlơi pơmĭn ta pơmĭn ta pô. Yang Yêsu Krist ƀu pơmĭn ôh ñu pô. Tơdang ñu iâu laĭ pơ đang kyâo Gêtsêmanê, tuh drah, ƀu djơ̆ ñu huĭ đĭ kyâo bơkal, ñu huĭ ñu jing hĭ mơnuih soh. Ơi Adai hil biă mă, Yang Yêsu hil biă mă tơlơi soh. Hră Ơi Adai hil, Ơi Adai hil tơlơi soh. Samơ̆ Yêsu jing hĭ mơnuih soh pơ kyâo bơkal 3 mông tơdang arăng pŏng ñu pơ kyâo bơkal 3 mông mơ̆t pih. Ôkê. Giŏng dơ̆ giŏng bruă yơh. Mông anŭn ñu iâu, ơ Ơi Adai kâo hơi, Ơi Adai yua hơget ih lui rai kâo. Ơi Adai ñu hmâo lui, Yang Yêsu ta hmâo iâu, ơ Ama ñu, jing Ơi Adai. Ñu iâu, ơ Ama. Ama kâo, kâo hăng Ama jing sa. Tơdah ih đŏk amăng hră Mathiơ, Markôs, Luk, Yôhan, Ama ană, Ama ană, Ama ană. Kâo rai ngă hơdră Ama kâo, kâo rai ngă pơgiŏng hĭ bruă Ama kâo. Anŭn Yang Yêsu tơkrih rai, bruă Ama kơ lĕ. Ƀu djơ̆ ñu rai hăng tơlơi gô ôh, hơ̆k mơak. Yua tơlơi hơ̆k mơak tơ̆ng tơlơi ta đŏk amăng hră Hêbrơ črăn 12 črăn 2. Yang Yêsu tŭ mă kyâo bơkal hăng tơlơi hơ̆k mơak. Mưč mač tơlơi arăng djik djak kơ ñu. Arăng djik djak ñu, ơ Yêsu, tơdah ih jing ană Ơi Adai, klaih bĕ ih pô mơ̆ng kyâo bơkal. Lu arăng djik djak ñu ƀu yom ôh. Mưč mač, Yang Yêsu mưč mač. Tui anŭn ta khŏm mưč mač mơ̆n hlơi djik ta, hlơi hil kơ ta. Yua kơ ta ƀăn Yang Yêsu Krist. Lu boh hiăp Ơi Adai, kâo čang rơmang Yang Bơngăt Hiam djru ta lu, kâo či yua lu boh hiăp Ơi Adai. Kâo čang rơmang kâo dưi ngă ít nhất klâo video mơ̆ng anai truh hrơi juh anai. Kâo kiăng ƀing ta thâo hluh tơlơi Yang Yêsu Krist djai, yua ƀing ta yom pơphan biă mă. Tơdah Yêsu Krist djai hmâo hơdip glaĭ ôh, tơlơi đaŏ ta jing đôč đač. Ta dŏ nanao amăng tơlơi soh. Ta bơni Ơi Adai. Kâo či pŏk brơi ƀing ta amăng boh hiăp Ơi Adai ƀing ta či ƀuh, kâo čang rơmang ƀing ih čih pioh. Boh hiăp anai ƀu djơ̆ boh hiăp kâo, boh hiăp Yang Bơngăt Hiam. Yua bah jơlah kâo pơhaih tơlơi sĭt kơ ayŏng adơi ƀing ta. Kiăng ƀing ta djă djăp tơlơi anai, kiăng kơ lĕ, kiăng ih hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, kiăng hmâo tơlơi rơngai, ih hmâo huĭ hyưt ôh, ih nao mơ̆ng anăp Ơi Adai. Brơi ih thâo krăn tơlơi pap, ih hmâo pap, Ơi Adai pap brơi. Kâo ƀu thâo tơlơi soh ih, thâo ih djai mơnuih, thâo ih klĕ pioh, thâo ih ngă djŏp ta. Tơdah mông anai ih mă, ơ Ơi Adai, kâo mă tŭ Yêsu Krist, kâo mă tŭ ih jing pô pơklaih kâo. Kâo rơkâo ih jing khua tơlơi hơdip kâo mơ̆ng anai, kâo pơyơr tơlơi hơdip kâo mơ̆ng anai. Rơkâo ih pap brơi tơlơi soh kâo. Mông anŭn ih iâu laĭ, tơdah ih ka đaŏ ôh, ka thâo krăn Yêsu Krist. Mông anai tơlơi pap Ơi Adai truh lĕ pơ ih. Ih dưi hmâo tơlơi pơklaih lĕ. Hră Ơi Adai ñu laĭ tơdah ih pơhaih amăng bah ih, Yêsu Krist jing Khua Yang, đaŏ sĭt amăng pran jua ih, Ơi Adai hmâo hơdip lĕ Yêsu Krist mơ̆ng mơnuih djai, ih hmâo tơlơi pơklaih. Ƀu djơ̆ bruă ta ngă ôh. Tui anŭn tơdah ih kiăng hmâo tơlơi pơklaih, ơ Ơi Adai, kâo đaŏ ih, ơ Yêsu Krist, kâo đaŏ ih jing pô pơklaih kâo. Kâo đaŏ ih hmâo djai hơdip glaĭ. Mơ̆ng klâo hrơi hơdip glaĭ. Ră anai kâo mă tŭ ih jing pô pơklaih kâo, jing khua kâo. Rơkâo ih rao gŏh tơlơi soh kâo, pap abih tơlơi soh kâo. Mông anŭn ih iâu laĭ anŭn, ih hmâo tơlơi pơklaih yơh. Tui anŭn lu ayŏng adơi ƀing ta tơdah ka thâo hluh ôh, brơi ih iâu laĭ anŭn ră anai. Ñu laĭ, ơ Yang Yêsu, kâo thâo krăn kâo jing čô mơnuih soh. Ră anai, kâo thâo hluh tơlơi ih djai hơdip glaĭ yua tơlơi soh kâo. Kâo đaŏ ih jing pô pơklaih kâo, jing Khua Yang kâo. Kâo mă tŭ tơlơi pơklaih mông anai. Laih anŭn kâo rơkâo ih pŏk brơi kâo tơlơi pơmĭn kâo thâo hluh, tơlơi phrâo hiam ih, thâo hluh tơlơi sĭt ih. Tơdah ih iâu laĭ ră anŭn, ih hmâo tơlơi pơklaih laih. Ơi Adai yap ih tơpă laih. Ƀu djơ̆ yua mơ̆ng ta nao jơnum ôh, ayŏng adơi. Tui anŭn tơdang Yêsu pơhiăp kâo nao ih djă djăp bĕ hơget tơlơi Yang Krist hmâo rơngai laih ih. Đưm hlâo tơ kâo huĭ biă mă tơdang kâo ngă soh. Arăng khăt lĕ kâo biă mă ñu lu mơ̆ng sang Ơi Adai khăt lĕ kâo khăt. Tơmuôt arăng khăt lĕ kâo dŏ Việt Nam sô. Yua ta pơhaih lĕ arăng khăt. Hmâo ta pơhaih tơlơi phiăn kơ tơlơi săn sang Ơi Adai ƀơi Việt Nam ta arăng khăt. Anŭn jing kâo huĭ biă mă, yua kơ ƀing pơtô ñu lĕ, ƀing ană Thái Sang Yang lĕ hmâo kâo khăt ih tơdah Yêsu Krist trŭn rai ih hmâo tơlơi pơklaih. Ơ, huĭ biă mă rŭng răng mă. Anŭn kâo tui laĭ tơdah ƀing ih arăng khăt ƀing ih, ih hmư̆ tơlơi kâo pơtô anai anăm huĭ ñu ôh. Ñu ƀu djơ̆ Yang Yêsu Krist ôh. Ñu ƀu djơ̆ Ơi Adai ôh. Yang Yêsu laĭ hlơi dưi pơčơlah đĕ tơlơi khăp Ơi Adai mơ̆ng ih. Tơlơi djai, tơlơi hơdip, tơlơi ană mơnuih, tơlơi phao tuang, ƀu dưi pơklah ta mơ̆ng tơlơi khăp Ơi Adai. Samơ̆ jing pran jua ta pô, ta dưi pơklah đĕ mơ̆ng tơlơi khăp Ơi Adai. Anŭn đưm hlâo tơ kâo ƀu thâo hluh, kâo huĭ hyưt ră anai, kâo ƀu huĭ ôh, arăng laĭ anŭn tŭ, arăng laĭ. Ih thâo mơ̆ arăng ayŏng adơi laĭ kâo ta yao, arăng nao jet tơ jet ta yao anŭn. Kâo ră ruai mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai. Tơdah kâo ta yao, Ơi Adai ta yao. Ôkê? Tơdah kâo ta yao, Ơi Adai ta yao. Yua kâo yua pơhiăp Ơi Adai. Kâo mơ̆ čeh mă kâo pô ôh. Anai jing pơhiăp Ơi Adai. Amen. Tui anŭn, yua hơget kâo hmâo tơlơi khĭn tai, yua hơget kâo ngă tơlơi anai, kâo kiăng ayŏng adơi ta rơngai, kâo hmâo rơngai laih kâo. Kâo mưn rơ̆k tơlơi khăp Ơi Adai, kâo mưn rơ̆k tơlơi pap Ơi Adai, kâo mưn rơ̆k tơlơi rơnŭk rơnua Ơi Adai, kâo mưn rơ̆k tơlơi mơyun hiam Ơi Adai. Kâo ƀu čang rơmang ôh đưm kâo dưi rai čar Mi hmâo dêh hiam, hmâo sang hiam, djŏp anai. Ơi Adai brơi kâo. Ơi Adai brơi kâo tơlơi. Ƀu djơ̆ yua tơlơi kơnơ̆ng rơgơi ôh, arăng ayŏng adơi ta pơ anai. Ơ, ƀing ană čư̆ čan rai pơ čar Mi hrăm ƀu rơgơi biă mă. Samơ̆ ƀu hmâo tơlơi thâo hluh, tơlơi pơhiam ôh, tơlơi dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Arăng sem lŏn tơnah, ih hmâo, hơget tơlơi ih sem ih hmâo. Samơ̆ kâo sem Yang Yêsu Krist rĭm hrơi. Anai yơh, tur tơlơi hơdip kâo pơhiăp Ơi Adai, Yang Yêsu Krist jing tur kâo, kâo ƀu năng anŭn ôh. Tui anŭn kâo hmâo mưn laih tơlơi rơngai anai, kâo mưn tơlơi sĭt anai. Anŭn kâo laĭ nanao, ƀing ta ƀuh mơ̆n. Chia sẻ anai ƀu hmâo soạn bài, kâo čih mơ̆n ha boh, dua kâo gŏk mơ̆n anai. Kâo hmâo năng ôh, kâo ƀu kiăng năng ôh. Gơ̆ dŏ amăng anai, kâo hơdip laih. Ñu dŏ amăng pran jua kâo, dŏ amăng tơlơi pơmĭn kâo. Boh hiăp Ơi Adai amăng pran jua kâo, tơlơi pơmĭn kâo. Kâo hơdip mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai. Sĭt nik mơ̆n ƀu djơ̆ kơnơ̆ng boh hiăp Ơi Adai ôh, ta lĕ sa đeh ta ăt huă asơi ƀơ̆ng ñam mơ̆n ih kâo laĭ anŭn. Samơ̆ phŭn ñu boh hiăp Ơi Adai anai yơh. Kâo kơnang hrơi mlam. Amen. Anŭn kâo čang rơmang ƀing ta hmâo tơlơi đĭ ai, kâo čang rơmang ƀing ta djă djăp tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai. Mra kâo hmâo lu tơlơi klah čŭn kơ hrơi Khua Yang Yêsu djai laih hơdip glaĭ. Ta hơdơr glaĭ tơlơi phrâo hiam hmâo truh laih kơ ƀing ta. Tơlơi pap Ơi Adai hmâo truh laih kơ ƀing ta. Tơlơi song mă drah Yêsu tuh drah čah čar, anăm ƀrưh mơñah Ơi Adai dơ̆ng tah. Anăm mưč mač kơ Ơi Adai dơ̆ng tah. Ơ ayŏng adơi kâo, brơi ta pơyom drah Yang Yêsu Krist. Ñu hmâo yap ƀing ta tơpă. Ơi Adai yap ƀing ta, brơi ta pơyom pơhiăp Ơi Adai, anăm pơyom ôh pơhiăp ayŏng adơi. Anăm pơyom ôh pơhiăp ană mơnuih hmâo bằng cấp sŏ ƀung sang tŭ, sŏ năm tŭ, sŏ rơngit rơdai đôč, anăm pơyom ôh. Brơi ta pơyom pơhiăp Ơi Adai. Ơi Adai ăt pơyom pơhiăp ñu. Anŭn kâo čang rơmang ƀing ta djă djăp tơlơi anai. Ƀing ta či hơdip amăng tơlơi rơngai. Tơdah ih hơdip amăng tơlơi rơnŭk rơnua, ih hơdip amăng tơlơi hơ̆k mơak, ih thâo krăn yơh Ơi Adai. Tơdah ih thâo hluh tơlơi khăp Ơi Adai, ih či mưn yơh tơlơi mơyun Ơi Adai truh kơ ih. Blung hlâo tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi mơyun hiam, dram gơnam, hơget bruă ih ngă jing soh, hră Ơi Adai ƀuăt ƀing ta. Amen. Kâo čang rơmang ƀing ih đĭ ai mơ̆ng tơlơi anai, anăm dur mơ̆n ôh, anăm huĭ hyưt, anăm rŭng răng ôh. Yua Ơi Adai khăp kơ ih. Tơdah Ơi Adai khăp kơ ih, huĭ hơget ană mơnuih, hơget ană mơnuih dưi ngă kơ ƀing ta. Ană mơnuih ƀu dưi ngă ƀing ta. Amen. Tui anŭn yơh brơi ta djă djăp.